Fell-ak a Dda Yusef, a Yusef Yeḥyawi, amussnaw n la plante médicinale. Ma iruḥ-ak Yusef deg teẓgi, deg la nature, ɛqel belli ad tafeḍ rebɛa teḥcicin, yeṭṭalay-itt, yeqqar fell-as, yettkemmil fell-as. Akka tura. Anda nella akk tura? Tura aql-aɣ deg Dekkar, seddaw Lambert. Amkan-agi d amkan i yellan s waṭas. Ayen umi qqar s trumit l'arbousier. Voilà. Sken-d kan akka. Anta d les arbouses. Wagi d l'arbousier. Aywa. Ajeǧǧig-is meḥsub ad teɣzi useggas. Yettili ujeǧǧig, yettili ujeǧǧig ameqqran i d-iswejden iman-is. Yettili wayeḍ d amecṭuḥ. Ternu-d akka ajeǧǧig. Tprépari-d i useggas nniḍen. C'est-à-dire, ayen asisnu-agi, yettaṭṭaf ajeǧǧig-is snat tikkal deg useggas. Ma tebɣiḍ plus, neɣ plus, ur iḥebbes ara. Tan déjà tizeggaɣin-agi, umbeɛd txelṭ tewraɣin-nni, umbeɛd ad tessewjed tiga, après ad ternu timecṭuḥin. Donc, am tyaziḍt-nni yettarwen akken timellalin. Ur tḥebbes ara akk. Nekk d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, Ccix Yusef, belli tamemt tarẓagant, tizizwit tettawi-tt-id deg ujeǧǧig-agi. Ajeǧǧig-is. Ajeǧǧig-is, lameɛna ma teẓreḍ, yeɛni, d acu i yellan d lxilaf, ad tafeḍ lferwi-ines d aẓidan. D aẓidan. Ma teččiḍ akka, ma teččiḍ akka, d aẓidan. Mi ara t-id-tawi tzizwit, donc tamemt-nni tarẓagant, yettxelaɛen akken i medden, tamemt, tamemt, nettat ladɣa, anda ɛla ḥsab ujeǧǧig, ayen i d-ttawi. Ayen i d-ttawi, ayen i d-ttawi. Ayen i d-ttawi. D acu, yeɛni, ara tweṣṣiḍ, bon, tamemt tarẓagant tban, am un diabétique, yezmer ad tt-yečč, teṣleḥ i waṭas n lecɣal. Wagi tura, même lɛebd ma yesɛa sskeṛ, ad yečč, ur t-yettḍurru wara. Yeɛni d yiwen malgré d aẓidan. Malgré d aẓidan, akkagi, ur yettḍurru wara. Bien sûr, ilaq ad ikeṭṭer yiwen aṭas, aṭas, i wacu? Alcoolisé, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Rebbi, d acu i yexdem deg wayen bac ma ar zdat.